Ampe bapak lu kecewa ga, ah tai lu kenape sih lu kan lu aja sih nurusin Gua tuh setahun tuh nyobain tuh. Biasanye orang Betawi itu warisinnya itu adalah kontrakan, tanah, ape segala macem. Ini gua baru denger lu Oh, dia nggak mau. Nyai sama engkong gua meninggal, biasa dong. No gini ya, ada warisan-warisan Standar gitu. lah ya Betawi itu ya. Bukan berebutan ya, kayak bagian lo A, bagian lo B. Nah, gitu itu kan, rebutan, dia rebutan, bersaudara nggak usah ya. diperhalus, Iya. emang rebutan. Betawi pasti rebutan urusan warisan. Iya. Nggak usah diperhalus. Kalau menurut gua karena kita nih orang Betawi, jarang teriak-teriak aja sih kita kalau kita orang Betawi. Oh. Iya. Iya, jadi kayak nggak keangkat. Gua aja kan kalau nggak nanya lu nggak ketahuan kita Iya, ya, sama-sama mungkin sebenarnya Betawi. banyak nih orang Betawi berprestasi di luar sana, tapi kita nggak masa kita ngomong kayak, gua Betawi nih tapi gua berprestasi. Lu yang dari Menurut tadi versi orang-orang sekarang tuh lu tuh yang paling jaksel nih di antara kita berempat nih. Itu gua ganti baju bentar ya. Ngangon ngambing. Kalau berdasarkan cerita si Ajar kan akhirnya kesini lu punya radio kolektif, terus akhirnya lu sempet punya bar. Ini menurut gua nih agak sedikit menyimpang nih. Menyimpang sih kalau Betawi Menyimpang banget bener. buat orang Betawi lu Agak punya gaib buat orang gaib Betawi, lu. ya. Orang Betawi lu punya bar. Orang mah punya Haram. Ah. Haram, haram, haram. Tatonya banyak. Sesimpel nyokap gua ngomong, dia orang lain lu dengerin. Orang lain lu denger, udah. Jadi gua ya kalau yang apa yang gua lakuin ya gua lakuin aja, gua nggak dengerin kata orang mau ngomong apa gitu. Ya udah gua tutup kuping aja. Yang penting lu jalanin. Iya, itu kan salah satu value yang diturunin dari nyokap gue yang dimana dia Betawi juga kan. Bar itu menarik menurut gua karena sebenarnya bar tuh kayak warkop. Kalau menurut gua, bar yang sebenarnya ya. Ini merajuk lagi menjadi core-nya orang Betawi. Apa itu? Bar tempat silaturahmi. Sama gitu template yang disajiin tuh. Betawi kayak anak kampung gitu. Komedi komikalnya aja, komedinya aja. Betawi sama rapper-rapper di sana sama kali, kita ritma kali. Pantun Iya, sama iya, benar, benar, benar. pantun sama rap, sama nge-rap emang apa bedanya? Nggak ada bedanya, benar. Semua Ritma. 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 Gitu kayak, dan semua deh lihat kesenian Betawi. Silat segala macem. Terus baru keangkat semenjak misalnya Mad Dog gitu kemarin. Kaya kali Betawi.